Ciao a tutti, benvenuti sulla pagina La Lingua a Portata di Mano, che sta a portarvi la lingua italiana, Mandinka e Inglese. Oggi vi faccio sapere la differenza tra si dice oppure si dicono dalla lingua italiana. E questi sono il pronome reflexive, ok? Anike abismana paskan kumakan ila bundala mun balma dema albisika Italian kan ani Mandinka ani Anglican famia nyami kam. Hi everyone, welcome to the page The Language at Your Doorstep, bringing you an Italian, Mandinka as well as English. If you are new with this community, The Language at Your Doorstep, I would like to say to you that you are in the right place, okay? Today, I will let you know the function of the word si from an Italian language. The first slide we have in blue color, si dice, it is a singular, okay? The plural, si dicono. Of course, si in the right-hand corner, positive, it means to say yes, okay? But please take note, si, it is mostly used from an Italian language as a reflexive pronoun, a verb that bounces back at the pronouns or a noun. All right, so I would recommend you to watch this video till the end, because after explaining to you 5 examples, I will give you the translation from an Italian to Mandinka, later on from an Italian to English. Stay tuned. Okay guys, as I said from the first slide, I will let you know the singular and the plural of this reflexive pronoun from an Italian language. The first one we have si dice from singular. Plural si dicono. Si vede. Plural si vedono. Si parla. Plural si parlano. Si prende. Plural si prendono. Si mangia. Plural si mangiano. Once more. Si dice, si dicono, si vede, si vedono, si parla, si parlano, si prende, si prendono, si mangia, si mangiano. To help you identify from the video the differences between the singular and the plural, you can see I colored the last part of the plural with an orange color, the O and O, okay? While the singular form is only the E. That is the differences between the singular and the plural. In this slide, the singular form from an Italian to Mandinka, okay? Of course, Mandinka, it won't change, okay? Si dice, ibame Italian kando, si dice, akorole, akafo, third person. Si vede, akorole, akaye. Si parla, akorole, akumata. Si prende, akorole, akata. Si mangia, akorole, akadomu. Allora, facciamo ancora. Se voi sentite dalla lingua italiana, si dice, alla lingua Mandinka significa akafo. Si vede significa akaye. Si parla significa akumata. Si prende significa akata. Si mangia significa akadom. Spostiamo tra la lingua italiana e Mandinka con il plurale. In this slide, still we are talking on the reflexive pronoun from an Italian language. These are the plural form, okay? So, ibame Italian kando, si dicono, akorole, wolukafo. Si vedono, akorole, wolukaye. Si parlano, akorole, wolukumata. Si prendono, akorole, wolukata. Si mangiano, akorole, wolukadomu. Allora, facciamo ancora. Se voi sentite dalla lingua italiana, si dicono, alla lingua Mandinka significa wolukafo. Si vedono significa wolukaye. Si parlano significa wolukumata. Si prendono significa wolukata. Si mangiano significa wolukadomu. Allora spostiamo tra la lingua italiana
e inglese con il pronome reflexive. In this slide is the singular form of the reflexive pronoun from an Italian to English. But please take note, we are still talking on the reflexive noun, wherein an action or verb bounds at the noun or pronoun. Alright, so when you hear from an Italian language, lui si dice, or in other words, you can say si dice, okay? Lui si dice, it means he says. Lei si vede, it means she sees. Lei si parla, it means she talks. Lui si prende, it means he takes. Lei si mangia, it means she eats. Allora facciamo ancora. Se voi sentite dalla lingua italiana, lui si dice, alla lingua inglese significa he says. Lei si vede significa she sees. Lei si parla significa she talks. Lui si prende significa he takes. Lei si mangia significa she eats. Now let us see the plural. In this slide is the plural form of the reflexive pronoun from an Italian language, okay? And as you can see, si dicono, or in other words, you can say loro si dicono, or you can take the short form, si dicono, okay? Si dicono, it means they say. Si vedono, it means they see. Si parlano, it means they talk. Si prendono, it